turpun tepesini kapak gibi açmanız gerekiyor. Sonra bu merkezi açmanız lazım. Sonra böyle bir kase üzerine koyun. Bunun tamamını turbun içine doldurmanız lazım. Bunun üstünü kapatıyorum. Kestiğim şekilde adeta bir kapak gibi. Bu böyle kalacak. Yarın sabaha kadar, yani bir sonraki güne kadar bu olgunlaşacak. Kuru ve baskılı bir öksürüğünüz varsa o zaman bu kara turp iksirini de uygulayabilirsiniz.